Bueno, hoy haremos un bacalao a la brasa. Tenemos aquí los lomos de bacalao, los hemos puesto en leche a la mañana para que estén más jugosos y los acompañaremos con unas patatas fritas y haremos un sofrito con estas verduras, con pimiento verde, rojo, unos ajos, la cebolla. Necesitaremos un poco de pimienta negra, pimentón, aceite, sal y un poquito de vino. Aquí tenemos ya preparada la brasa. Hoy utilizaremos una parrilla de asas para darle ahí la vuelta a los lomos de bacalao. Y nada, manos a la obra. Bueno, echamos ya los pimientos y le bajamos el fuego. Y que se haga lentamente. Después incorporamos la cebolla y los ajos. Primero los pimientos, están un poquito más duros. Y después ya echamos la cebolla y los ajos. Bueno, ahora que están ya pochaditos un poco los pimientos, incorporamos los ajos y la cebolla. Y continuamos con el sofrito lentamente hasta que se pochen bien todas las verduras. Seguimos con el sofrito de los pimientos. Le falta menos. Después incorporaremos un poquito de vino blanco y la pimienta y el pimentón. Y mientras ya preparamos la brasa. La parrilla tiene que estar caliente, tampoco tiene que haber mucha brasa y que esté muy caliente con mucha brasa, sino solo el bacalao necesita poco tiempo. Lo marcaremos y ya está. Seguimos con la brasa, calentando la parrilla. Aquí ya tenemos los lomos de bacalao. Y a esperar. Aquí seguimos pochando y freiremos unas patatas ahora. Bueno, le hemos incorporado ya el pimentón, la pimienta y un poquito de vino blanco. Y ahora a que se evapore y bueno, lo seguimos dejando despacito, lentamente. Le echamos las patatas, los pimientos ya los tenemos, dejamos ahí a reposar calentando y solo faltan las patatas y el bacalao. Al bacalao le echaremos un poquito de aceite por ambos lados y lo ponemos a la brasa. Bueno, pues ya está. Pues lo dejamos ahí, después lo cerramos y le daremos la vuelta. Ahí está. Ya está goteando. Un poquito, hay que darle la vuelta. Bueno, estos los hemos quitado bien y falta quitar este. La pinta espectacular. ¡Qué pintaza!